Naimbag abigat, aldaw, malem, ken review amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo, dito'y programa tayo na imbaga damag. Na imbaga damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga tiyempo. Ni Apo Diyos karod kumay, tagbendisyon kada tayo, itin tayo panagdaydayaw, ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisen kayo amin kakabsat nga kantayan tayo daytoy nga nga himno o Jesus in Karik. O Jesus ko in Karik, ti agserbiken ka, apo ken manubot ko, di nagkadbaybayan. Diyak kabuteng tigubat, no adakat denak. Diyak tumet mayawawan, sikat mangidalan. O iparik nam kadi, ikaadam kanyak. Dusulisog ko tumay, dagusar pandana. Ti kabusur na bileg, at to'y lawlawendak. Ngem apu asit ganak, tapno jak matinam. O Jesus ko in karim, kadagiti kukwam. Ano sa dinotyan mo, ijay metadada. Siya Jesus in karik met, asikat surutek. Inggan at panungpalan, dinapngad sinaan. Naimbag arabito amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo, anang tedmanen iti gundaway kada tayo, tapno kasta ket agmaymaysa tayo, itiin tayo nga panagdevotion iti daytoy nga rabii, iti umunang aldaw iti Sabado, iti bulan iti Mayo. Ket kablawan da kayo amin kakabsat, iti balasiw taaw ni Apo Diyos ko may tagtultuloy, nga mangipaay tinasayat nga salun at yung amin, itiin kayo panagdrabaho. Ken ure pa itiin kayo panaginana iti daytoy met nga oras. Kayat kumot nga kablawan, dagiti amin nga kasangay, ken agselebrar iti wedding anniversary da, iti daytoy nga lawas, when iti daytoy nga aldaw. Ket ni Apo Diyos kuma, iti maidaydayaw, ken may tanok, iti biyag, iti tunggal agkasangay, ken uray pay dagiti agselebrar kadagiti kalaysada. Iti daytoy nga rabi kakabsat, iti naimbaga damag, ket masarakan, iti surat, iti Aramid, Kapitulo maysa, versikulo 8, nga kaso iti kinunana. Ngem inton umay kada kayo iti Espiritu Santo, maikan kayto iti pannakabalin. Da kayto iti mangpaneknek, iti mapapankanyak, iti Jerusalem, iti intero a Judea, ken Samaria, agingga iti amin asuli iti daga. Daytoy kakabsat nga imbasa ket adda iti dakkel akay papanan nakadatayo, datayo nga anak ni Apo ting Jesucristo. Gapuna ta idi pumanaw isuna wenno iti papanaw ni Apo ting Jesus, ket imbati na iti Espiritu Santo. Nga daytoy nga Espiritu Santo iti mangted iti bileg ken tured
amang saksi ken kuana. Ken uray pay nga agi warnak iti naimbag damag iti daytoy nga panawen. Daytoy ti bilin ni Apo tayong Hesukristo kadigiti disipulo na wenno dagiti adalan na nga iti pannakabalin iti agiwaragawag iti sauna wenno ti pannakabalin ti panagmisyon nga aramiden ni Apo tayong Hesukristo idi adda pay laong kadakwada. Imbaga ni Apo Jesus kadigiti adalan na nga mapanda kadigiti amin asuli ti lubong ken nasyon tapno ipaduyakyak da iti naimbag adamag. Ket ngarod ket nagbaligi dagiti nga disipulo ni Apo tayong Jesus iti misyon da agingga iti daytoy nga tiyempo kakabsat gapu ta adu dagiti adalan wenno dagiti misyonary nga agtultuloy nga agtratrabaho nga isuda iti nangiwarnak iti naimbaga damag ditoy nasyon tayo ket maysa daytoy iti iglesia tayo nga United Methodist Church nga taga sabali pay nga nasyon iti inaramat ni Apo tayong Hesukristo nga dagitoy nga misyonary nga imay ket nagmaymaysa iti espiritu maymaysa iti espiritu da mangipaduyakyak iti naimbag damag ken dumapay nga panagministeryo ket daytoy iti pagyamanan tayo kakabsat gapu kadagitoy nga imay iti nasyon tayo nga nabayagon nga panawen, awandan, kakabsat, ngem nagtultuloy, daytoy nga inda nga inaramid kada tayo, iti panangitukit da iti bukal, iti panagpamati, kadagiti anak ni Apo tayong Jesus ditoy nasyon tayo. Isu nga makitak iti kinatal na, iti maysa nga nasyon, no addaan iti panagpamati, dagiti tattao. Ket iti daytoy nga panawen ket masapol nga itultuloy tayo nga bagbagaan ken iwaragawag iti sao ti Apo kadagiti kakabsat tayo. Gapuna no daduma ket addawmet iti makalipat malipatan da dagiti nayadal kadakwada. Isu nga adda kami nga papastor, diakonesa ken daduma pay nga dipen iti Dios tapno itultuloy mi nga iyeg iti naimbag at damag kata kayo. Kang runan na kadagiti nakulapan dagiti pampanunot da. Kang runan na kadagiti nag-backslide dagiti pimanaw. Ket adda ni Apo Jesus nga agururay kada kayo. Ket adda ni Apo Jesus nga kankanayon nga sisagana nga ipaay na itaayat na kada kayo kakabsat. Isu nga daytoy nga imbasak kada kayo ti daytoy nga rabii. Ket maysa nga karit kada tayo nga masapul nga itultuloy tayo iti rinugyanan ni Apo tayong Hesukristo iti panangiwarnak iti naimbag damag. Iti naimbag damag isu iti mangyeg iti nasayaat nga biag kadagiti amin nga anak ni Apo Dios iti daytoy nga panawen. Gapu iti daytoy nga naimbag damag ket naddaan tayo iti namnama nga agtuloy nga agbiag iti likudan daytoy kinarigat when daytoy nga krisis nga imay nasurukon nga may nga tawen kakabsat nga adda pay laong iti pandemya. Saan tayo amuno kaano nga aglipas daytoy mapukaw daytoy nga mamatiak nga adda ti pagpatinggaan na daytoy urayan tayo iti maysa nga bigat nga iyeg ni Apo Dios kada tayo nga bumangon tayo, iti maysa nga bigat, nga kunaon, dagiti announcer iti radyo, wenno iti television, nga awanen iti COVID. Awanen iti virus, iti intero alubong. Ket nga rod, dayta iti panawen, nga ipaay tayo, iti kangatuan a panagdayaw ken ni Apo tayong Hesukristo.
ipaay tayo, iti biyag tayo ken kuana kakabsat. Ngarod iti daytoy nga rabii, awisen da kayo, nga dumawat iti kaasi iti Apo, agkararag tayo kakabsat. Dawaten tayo itagtultuloy, apan ang bendisyon ni Apo Diyos kada tayo iti daytoy nga bulan iti Mayo. Kantayon ti kakabsat, iti kanta nga amok ti Diyos, di naktubaybayan, amok ti Diyos song batan na kararag ko. Amok ti Diyos, di naktubaybayan, amok ti Diyos, di naktubaybayan, no agbyagap anasantuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos, di naktubaybayan, amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko, amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko, no agbyagap anasantuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. When amami nga nasantuan, mamati kami, di na kami baybayan. Ken mamati kami o Diyos, nga sungbatam dagiti kararagmi. Agyaman kami ken ka o Apo, iti naindaklan nga presensyam, nga insagot mo kada kami, iti daytoy nga rabi iti Sabado. Umunang aldaw iti Sabado, iti bulan, iti Mayo. Agyaman kami o Apo, iti inkapan ng tarabay kada kami, ken panangilisim kada kami o Apo, iti pegad ken saksakit. Ket agyaman kami ken ko Apo, tagtultuloy dayto nga biag tap nagserbi kami ken ka. Ano amami nga nasantuan, tultuloy mi nga ikarkaragan iti nasyon mi nga Pilipinas, bendisyon nam dayto nga nasyon mi o Apo nga nakaro iti rigat, gapuna iti lockdown nga naramid iti atidog nga panawen. When o Ama, kaasyam kadi, dagiti naawanan iti trabaho, dagiti ubing, agsangsangit iti dayto nga tiyempo, gapo taawan iti kanenda, ken awan iti mainom da nga danom. Ket Apo, kay kaasyam kadi isuda, bendisyon nam kadi, dagiti anak mo Apo nga daan, tapno kastaket, at da nga makaipaayda, iti tulong kadagitoy nga anak mo o Diyos nga agsagsagaba itaga po iti pandemya. Wano maming nasantuan, bendisyon nam dagiti healthcare workers, iti inda nga panagtrabaho, iti dayto yung rabi o Diyos, bendisyon nam iti salunat da, ken uray pa iti pamilyada, yada yung misuda o Apo iti pegad, ken sakit, tapno kasta o Apo ket matulungan da dagiti pasyente da. Wano maming nasantuan, bendisyon nam uray pay, iti amin nga anak mo Apo, iti dayto nga gundaway, makadwami iti dayto nga panagkararag, agpakpakaasi kami o Apo kadi, iti sangwanam iti dayto nga rabi, pukawam ka din o Diyos, dayto nga virus, nga dayto entero alubong, agpatinggan kadi o Apo, iti gita dayto nga virus nga imay, ket o Diyos, pakawanan na kami kadi, kadagiti nagbasulan miti sangwanam, pakawanan na kami o Apo, no nakalipat kami ken ka, pakawanan na kami kadi o Apo, no sa bali nga dalan iti sinurot mi, ket o Diyos, iti dayto yung rabii, si kalaong kumao Apo, iti agari, kada kami ken iti entero nga lubong, ket o Diyos, lawagam, dagiti amin nga pagtaingan, dagiti anak mo o Diyos, ket ipay mo kadi iti ayat, iti namnama, ken iti talna o Apo, kadakwada, iti daytoy nga rebitin kami panaginana, ken to nabigat o Diyos, ket maddaan kami, iti nasayaat, nga salunat, nga aramaten mi iti panagdaydayaw ken ka. Wano Ama, bendisyonam kaditin kami panaginana, iti daytoy nga rabi, ket dagito iti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan ni Apo ming Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen.
Aday dayaw iti Diyos ket agkikinita tayong tumanen into no umay nga Sabado.